Ntes lawv tub sab no. Leej twg na, nyob qhov twg tuaj na? Los yog nyob qhov twg tuaj na, ob tug ntawd na? Ntshai tiag. Sib ntaus ntes lawv tub sab nyiag os. Muaj niam muaj txiv peb mas tus hlub tshaj plaws kuv tua qaib rau noj tsi na, tseem tuaj nyiag kuv si na. Tej tus koj txav deb, dai tuag hnub no, neb txoj kev tub sab los muab nrog dai tuag nws, tej nyuam qhuav los tej nyuam qhuav tub sab, txaj txaj mus dai tuag, dai tuag tus qab hnub no los na. Hnub no tov tsum. Ua cas tuaj, lawv coj tuaj. Ntshai tiag tiag li. Ntshai no los ntes lawv, ntes lawv tub sab na, tub sab nyiag os xwb, sib ntaus muaj ceem tiag tiag. Tej zaum yog cov dab laug no tab sis tuaj yog tua qaib rau noj tib si ces rov rov tuaj nyiag yawg thiab na. Tus tub sab tus no na, tus tub hluas na, yawg hluas yog no na, yawg hluas tub sab nyiag os yog no na. Cov nyuam hluas tib co nyuam hluas. Nej zoo zoo na ces nej tsis hlub kuv. Kuv hlub nej tshaj plaws na, ces kuv tuaj kuv tua qaib rau noj. Kuv tias nej muaj tsis sib hlub, nej txhob tuaj nyiag kuv na, kuv hais lo lus tas tas, tab sis txog kawg neb tuaj, twb tuaj xyuas pom tus os no ces. Dab laug na, dab laug nyob no na, neb puas ntsia nej tsis Kuv ncaj qha tuaj qhov no, kuv ncaj qha kev ces tsis cas nrov npawg no. No yog dab laug coj tuaj, yog dab laug coj no yog dab laug tuaj, ces tuaj saib cov qaib xav nyiag ib tug neeg zoo, tab sis dab laug tham mus dai tuag tau ob hnub no, mus pab rau no muab luag hais dab ciaj no mus dab tuag na. Wb twb tiv tas puas tau thaum muab cov os ces no caj tsis pom wb tsis paub yog muab luag a xais muab luag tsuj nplawg av. Cov os koj npauj los tub sab na, tsis teb tsis tag na, npauj los ntawd, npauj los na. Nyiag tau qhov khi qhov npauj na. Nej coj tuaj hauv cawv. Npaum no xyoo ces ntsej muag no nyiag nkaus xwb na, tsis no ces tsis zais na, ntaus qhov tuag li na. Tag no peb khub no cov qaib os no ntsej muag tub sab ib leeg no ntes tau no na. Ntes tus os koj npauj los ntsej muag tub sab koj hnub no ces tub sab koj tus na. Hnub li hnub nej na, ua cas nej coj tuaj nej tsis coj cov neeg tim ciaj tuaj lawm? Twb hu lawv cov coj tuaj los. Tsis paub hais tias 10 xyoo tom ntej no yog tseem nyiag ces neb no xwb. Yawg hluas no, yog nej tsis, yog tsis pov yog tsum pov ces neb xwb, vim qhov tias kuv teb chaws no tsis muaj tub sab nyiag. Thaj thaj zaug yog neb cia tsis tub sab los no tsis tuaj ces nws kuj muab cov nyuag os tim ko no yog ces wb ntshai coj tim no puas tshaj yeej tiv tas tau nws tias nws nyiag ces wb yeej mas phem hmo no wb muab ntes kom laib ces kuv kom yeej muab cov no kuv ke no, tom no tsis muaj kev tawm yuav cov koj no ces wb nyuam qhuav ncaj qha pem xwb ces. Twb tshwm no los twb tuaj nqa cov os los ces yog thiaj tuaj ces saib yog cov phooj ywg cov tib leeg no haus cawv haus npias thiab npav nyiag tej qaib tej os tuaj noj ces saib hnub no lawv ntes laib no. Tsis yuav teeb na, tiam sis mas hais nkauj ncaws xwb los. Kuv pub ua cas ne? Tsaus ntuj thiab pom kev tsis tshua. Kuv hlub koj li hlub koj na. Es koj tseem tuaj nyiag kuv thiab, koj nyiag mus qhaib kuv mas. Yog tus dab laug kiag hauv tsev los. Kev ncaws kuv, koj lub, kuv ncaws koj tuag kawg, kuv nyob txim 15 xyoo na, kuv tuaj ntshaib koj na. Koj lub taub hau no muaj nqis ua cas 15 xyoo xwb kuv txim na. Nej peb cov zej zog na, tub sab ces cov no tuaj nyiag tag nrho peb cov tsis txhu na. Sawv daws nrog pom. Tub sab lawm, koj tseem tawv ntau kuv muab koj tsuj qhov ntxiv no, koj tseem muab koj cov tawv me. Tsis thaij yog tub sab na. Txhob ua tub sab, ua tub sab ces luag ntes yus ces tsis muaj ib lo lus nrog luag tham no na. Peb lub zos no ib txwm peb cov Paub mas yog no dab laug, dab laug nus na, tus dab laug hlob ke tsev no. Peb mam hais cai xwb, nej txhob ntaus, nej ntaus tsis tag, nej hais phem tsis tag. Muaj ntawm kuv lub dej ua cas, kuv na tsis tshaj plaws na, tuaj kuv tseem tuaj qeb nej ib si na, koj tseem tuaj nyiag kuv ib si na. Tab sis mas nej tsum, koj yog tus khub ces koj xam yog kom zoo os. Ib chim yog pais no yog ces pais tuag thiab ces koj nyuaj siab. Los yeej nkag siab tias cov tsiaj txhu no pawv ua cas thiaj hnub no ces tus no yog ib tug tib neeg tsis nyiam li no. Tej nej nkag siab tias yog kuv tab sis kuv ncaj kiag tias kuv tsis tau coj tus tib neeg no. Qhov muaj ntuj qhov muaj av, kuv kom kuv tus no thiab ob tug ntawd kuj nyiag kiag tam sim no na. Koj tsis paub ces koj tuaj tseg, cas koj tsis tuaj tsev. Hais tau ces ntau xwb. Kuv tau koj tuag kuv nyob 15 lub xyoo na, koj siab na. Koj puas xav tias koj txoj sia, kuv nyob 15 lub xyoo kuv tsis tuag. Koj thiab kuv wb no kheev sib ntsib sav. Koj tsis nco koj tuaj nyiag kuv. Qhia rau koj tias txhob xav li ntawd. Tej tso tim ces muaj npa ham thiab os. Kuv tua nej no 18 lub xyoo kuv dhau txim nej tuag, nej xav cas nej txoj sia nej puas khuv xim? Kuv tus neeg kuv khuv xim kuv txoj sia heev. Nej puas khuv xim nej txoj sia mas ua tej nej tuaj nyiag na. 18 lub xyoo kuv dhau lawm na. Tiam sis nej tuag nej puas khuv xim mas? Kuv khuv xim kuv txoj sia tshaj plaws na. Ua neeg nyob ib tiam xwb na, yus txoj sia loj tshaj plaws hauv yus tub sab na. Koj nyiag no ib xeem ne koj sim kom nplua nuj ua tsi mas. Yog nej nyiag nej mus nyiag kom nej nplua nuj kiag me. Ib xeem no xwb nej mus nplua nuj tsi. Kuv tus tij laug no cov qaib os ces pawv npaum li cas, kuv tus poj tseeb tam sim no ces. Ntawd peb cov qaib os thiab cov qaib sib tog mas pawv tshaj plaws a. Tij Vam tam sim nej yog tij ces xyuas tias koj cov tsiaj txhu pawv npaum cas, kuv cov pawv npaum cas ces kuv paub na. Kuv tes tau lawm na. Sawv daws los, nej cov coj tuaj coj nej cov neeg no pais lav ces peb mam coj nej mus, yog tias nej tsis muaj tus coj tus hu yog tus twg ces kuv tuaj lawm. Yog koj tsis hu ces hais ncaj kawg ces tej zaum plaub tsis tag. Yog tias nej tsis hu ces coj nej pab nej tuaj rau ib hmos. Koj tuaj ces koj muaj pab thab tuaj tib si, hais ncaj kiag ntawd tsis zais lus kiag, hais kiag lus tsis zais kiag. Koj tuaj ces muaj pab thab tuaj. Nej ib qhab nab ces yeej tau. Tej tus ntsej muag no, peb cov qaib os pawv no peb khub no ces tej tus ntsej muag tub sab no na, tseem pub lawm dim na, tseem pub lawm khiav khiav ces. Ntxoov kaus mom dub dub pem no no tsis tsaus ntuj thiab nej tsis pom, tsis tsaus ntuj thiab ces tsis pom zoo na. kuv tus kwv chim kuv coj tus niam ntxawm ces kuv tus kwv tus pawv tsis saib nws puas thauj los thauj tsis tau los ces thauj tsis tau. Tsis paub yog li ntawd tsam ob ntes tau tus os tsaum sib pom ib zaug na kuv nco na. Tsis qhia yog ntawd tsis yog nws yog tus, cov nws nyiag tau tus no ces tus xav tua nws nyiag los. Kuv hais kiag tias yog koj yog tij thauj tuaj ces neb yeej koom siab na me ntxawg na. Ua cas kuv yog nej muam es kuv hlub nej tag npaum cas nej tsis hlub kuv li mas. Koj tsis paub koj yeej tsis nrog nws tuaj nws yeej los tham tag neb yeej toov loo. Nej ob tug kwv tij ne, kuv hlub nej tshaj plaws, ntseeg siab nej tshaj plaws. Koj thiab kuv wb no kheev sib ntsib, kheev phooj ywg lawm. Yawg Tswv yog no na, tus tij laug os no na, yog cov os, yawg Tswv thiab lawv nyiag cov os li. Kuv ntseeg siab nej sawv daws tshaj plaws na, tab sis ua cas nej tsis hlub kuv ces kuv yeej hlub nej tshaj plaws na. Dab tsi los kuv hlub nej tshaj plaws, kuv cia siab tshaj plaws nej, tab sis ua cas nej saib kuv qaij tshaj plaws. Kuv hais nej tias yog nej coj li no ces kuv hais koj tias dab laug koj tij tom tej na, kuv yuav tsis hlub nej, kuv qhia ncaj qha li, kuv hlub nej tshaj plaws na. Txhua txhua zaus kuv hlub nej tshaj plaws, ua cas nej ua neeg ua rog rig tuaj rau kuv, kuv yeej tu siab rau nej cov dab laug. Kuv tseem yuav tham rau Paj Thoj los, kuv hlub nej tshaj plaws, nej ua rog rig, kuv tu siab tshaj plaws rau nej. Cia siab tias txiv yug tuaj peb tsis tsaug na, tsis yog nej coj cov neeg zoo tuaj na, nej twb paub tias cov neeg tub sab nej coj tuaj ntawm kuv tsev. Kuv tu siab tshaj plaws nej cov laug. Tej zaum kaj ntug tag kis kuv mus tham lawv Paj Thoj na, kuv qhia ncaj qha. Tu siab thiab dab tub nkawd kuv yuav mus tham li os. Tu siab npaum li cas rau nej cov dab laug na. Kuv hlub nej mus na, kuv coj nej tuaj na, kuv tsis coj nej tuaj ua qhov phem na, kuv coj nej tuaj qhov zoo. Nav thwm nej tshaj plaws na, kuv thiaj coj nej tuaj na. Tab sis ua cas kuv coj nej tuaj nej coj cov neeg phem tuaj rau kuv. Tu siab plaws, kaj ntug tag kis tej zaum kuv tham Paj Thoj ib tsis dab tub na, kuv nyaj na. Kuv hlub nej tshaj plaws na. Kuv coj nej tuaj na, kuv tsis coj tuaj ua dab tsi na, kuv hlub nej tshaj plaws. Tsis nyeem tes tuaj kuv tseem tua qaib nej noj tib si thiab. Es ua cas nej coj cov neeg phem no tuaj tub sab tub nyiag, tseem yog nyiag ntawm kuv tsev na. Ces kuv yeej tu siab na. Kuv hais ncaj qha tias tej zaum tag kis kaj ntug tag kis kuv tham lawv Paj Thoj thiab dab tub nkawd kiag na. Tu siab npaum li cas. Kev sib hlub, kuv hlub nej tshaj plaws na. Kuv tias sib nyeem li ntawd kuv coj nej los kuv tua qaib nej noj. Tsis txhua kuv pub nej tib si tiam sis nej coj nej kuv tham los lawm. Lub no ntag. Koj lub, ob tug ntawm koj lub kiag ntag, tus tub sab koj lub kiag ntag. Sab no nej twb xov laj kab tas ne, nce laj kab los. Kuv lub tsis tshab plaws kuv coj nej tuaj kev zoo, tab sis nej ces nkawd rov qab tuaj nqa lawm xwb no. Ces peb pais tsev ntag. Ces nej yeej pom tus neeg nyiag koj plawv. Kuv coj nej tuaj na, ua tiag tiag, zoo nej kuv tias nej tseem yij dab tsi kuv no. Nej tseem coj cov neeg tub sab tuaj nyiag kuv na, kuv yuav tau tham qhia lawv kiag. Kuv hlub nej npaum li cas, txhua tsav txhua yam kuv hlub nej tag nrho na. Cov qaib cov os pawv ces cov qaib sib tog pawv ces kuj yog cov no xwb las. Lub tsheb no ces lem kiag tom txov quj yuav tom na ces rov qab los kiag ces los nyiag kiag. Saib cia tsam yog khiav thiab na. Tau kiag xwb cas no tuag kuv txi 15 xyoo. Wb twb tias ob ntsej muag no ces hmo no ces mas ces wb xoom xaim ces wb hais tub ntsuam, tab sis wb tias tab tsam li npaim li, npaim 1 moos 2 moos nws thiaj tuaj no na wb lub qhia na. Ces kuv tsis kom tuaj zov tej no, kuv yuav tuaj pem no lees cov hluas peb tuaj zov nws ncauj ke ces kuv nyuam qhuav tawm plaws pem xwb ces tsheb cav twb tuaj nres ces yog twb qw ntawd kuv thiaj qw nej cov hluas kom txawm tuaj pab kuv thiaj tuaj lawv kev los dhau na. Tsheb nyob no los? Tsheb tuaj nres nres no puag thaum yog mus kiag dab tuaj nyob no tiv tas wb na. Lub tsheb no nyuam qhuav nrov kiag tuaj ces thaum nrov kiag no ces hnub nkawd qw ntsiag kiag nkawd qw no na. Tej no txhob pub dhau kiag na, dhau tsis ncaws kiag na, dhau tsis ncaws kiag na, dhau tsis ncaws kiag na, cov kuv no kuv hlub puas cas, kuv tua qaib tiam tib si, dhau tsis ncaws kiag xwb na. Tus puas tab tham koj na, yawg npawg. Yog koj tham koj tham ze tom no koj txhob mus deb deb. Tham deb tom koj kav liam nws tshuav lawv ib tug kwv tij tuaj. Dhau yim caum kiag xwb na tsis tau hais na, tsis tso ntshai kiag na. Nej cov no kuv tsis pub dab tsi tiam sis ob tug no nej ncaws tuag, kuv nyob txim kuv tsib lub xyoo kuv tsis tau hais li tu sab mus no na. Kuv teb leej kuv tsis pub tej txhaum na. Kuv teb no nyob phem npaum no na. Kuv hlub li hlub tuaj kuv tuaj qaib rau noj tib si mas, tseem tuaj nyiag kuv tib si mas. Saib li no xwb tsaus ntuj dhau lawm na, tsaus ntuj mus tsis pom ces saib li no xwb na. Saib ua kev kawm xwb no tsoom phooj tsoom ywg. Cov tuaj yog peb yawg no no yog hnav tsho daj thiab tej zaum yog nkawd tus dab laug hauv tsev. Ob yawg, ib yawg yog pem no, yawg nyias yawg dub dub no kiag na.